Lamsogo ani YouTube channel o haino hai taisa norok jotono. Tabuk hwnkhe ang phung asiri siri phungni chamung rok songna bagwi swkang mui kwthwng khakna bagwi thana nai tongo ta ang. Bisi hachal thangya nokbar bisingo no ta mui kwthwng khakna nai hwnkhe norokno phunukgano norokbo nugwi manano. Hwnkhe ani channel o norok nai tongwi ani video no nai tongwi subscribe khaiya hwnkhe subscribe khai rwdi. Nai tongdi tini vlog no bo norok yaphangni simi paithak jora. Ko chini mui masing phangsa se phangsa ayang tong phang tei phangsa da phangni abo bwthai thaiya. Kwswk kaijak ya hwnkhe mane kaikha do o waisa watwi nobor phaiya da aphuru, aphuru jotono tamni chowi thangbaikha ta atwi wngwi kwrwi kha aphuru simi khe tai. Kaisuka se hamliya. Hwnkhe o phangsano kwra narwknani hinwi tonma tama hwnkhe atingwi chana muchungma hai hwnkhe ba atingwi kainwi kaitham kosoi bai khwlaiwi dalogwi awandro chana hinwi tongo ta. Bisi khakya hai kainwi kaitham se khaknai. Kisa bwchlwi gwnang nai. Amswk no khagwi nakha, aswk khakliya, kisisa mochomsa. Obo kosoi khagwi awandro songwi chasinai ta. Ba naithotok khe bar tongkha golap. Nani bwkrwi bangmani. Oro simi si bwkrwi koita, ek, dui, tin, char, panch, soi, satta bwkrwi, atta bwkrwi tongo oro simi. Chini sejana bwkrwi nakha iko. O bisio le kwbangma bwkrwi. Bwthai dalokna tong. Hingke thani bisi rogo le bubar khe barudu bwthai riya. O bisi bo khe bwthai rwnai iko oro se tokthutok. Sijak ya namo nak wng tong iko, iko tokthutok. Mai kwthwng rok khagwi tei hai kha hwnkhe tabuk obono saigrana khakma bai simi to songwi maya hai diba hwnkhe saina bo nango hwnkhe bono saigrana hwnkhe saiwi mui awandro songwi chanai ta bono awang kisisa khlaiwi. Tabuk hinkhe do ang phungo kwchang kwchang no samung khlai mankha dorok khoro nangliya tamni hinkha hwnkhe chwrai tabuk doi bachaya phungo hinkhe thusuka mane 6ta rogo bachaui thuka hinkhe tai 10ta, 10:30, buphuru khe 11ta rok tam thango, aphuru rogo bachao. Hinkhe ba twi tong sini no kwchang kwchang samung khlai manta. Tei kaisa norokni comment kwbangma no sokphaikha, chwrai chwla da bwrwi hinwi swngkha, hinkhe tai dati mwkhang phunukdi chwraini hinwi rok comment khlaikha norok. Phunuknai datino chwraini mwkhang bo, hwnkhe tei chwrai chwla da bwrwi da abo bo sanai norokno datino ang. Hwnkhe norok hwnkha khe to besi bo ano comment khlai tongo, chwrai, nini chwrai chwla wngnai atwi mamang, khe bwrwini hwnkhe kom, besi bak hwnkhe chwla hinwi no comment khlai baikha. Khe norok nuknai next vlog o chwrai chwla da bwrwi aphuru sai mannai ta. Saboni kok rok ba nangwi tongkha, besi bak chwla mamang hinwi salaio. Bwrwi sanai khe kom. Khe nugwi mannai norok next vlog o chwrai chwla da bwrwi da. Nasing tongdi ani vlog no norok. Amswk khe haduli habo nogo lamani tamni kangkhe tabuk amswk khe gari cholio tei pathor rw phainai hasing rw phainai tei cement nok tangnai ma mungla khe bo amswk khe haduli wngo tei twimo maro miya khe nok bisingo pura habai. Yango nok ganani moi bo rwi tongo, nok bwskango hadulung sukani nogo habo hinwi bobo twi rwi tongo lamo. Ha? Tama gift man ba? Khulokdi. Ba, ba, ba. Tok bahan paina thangma da norok gift mani phai. Gift to omo se. Tok bahan paina thangma se gift. Kata kuti gift. Gift kaham no mano. Kata kuti gift. Tok bahan paima jak da man gift. Mar no hai labo khe. Mong paimani. Tamba bahan kaham. Kata kuti no. Boro paiba. College tila? Oh mai o. Kata kuti paina bagwi se college tina thanglai o. Aro tongo. Yathek. Bwskwi. Chowmein de. Gift se bang kugula se toisa kaham. O, abo khe bahan kaham. Aman dei di. Tei nus nungya kheno. Tei tongo. Abo khe tamo. Hai. Okay. Niko. Buko. Okay. Bahan kaham tus to ulia ta hingke. Tok bukur, tok yathek, kata kuti. Obo hingke ba gift manma po paithani. Corona kirino belai kinwng ma sana no, ha? Ma, ma, chowmein chana bagwi nasingjak oro. Thaujak suti rwkha bo chowmein. Ama rwkha. Gor duita packet bwlasa. Tei kaisa takari. Hello. Khibi rwkha khe tai chumna da tongno ba. Ang bukur sogana bukur. Waisa phano chajak kho, hwnkhe ba chaya, tamni chanani tamni hinwi ta phone bahan rok. Iya. Wakni buborok se chaya kho ang phone rok tai thanai. Ang chaman. Tokni simi nongkha ang chaman. Jano phiyokjak bagwi no nobar srwk srwk phai ta. Kolom tongmani ta yang khai tabuk. Bukur rok na nangya aswk obo. Pura poriskar. Tam sublai ke, aro aswk bai. Mwkhra o se khe naikhlai tongkha. Sabo sabo tokni kata kuti thokjak, tok bukur tei tokni bwkha bwskwi rok bukur rok sabo thokjak comment khe sabai di. Ang hwnkha hwnkhe tai chini nogo chwng jotono thokjago tokni kata kuti, hwnkhe ba tei tini hwnkhe chwng tokni kata kuti chalainai ta. Khe mo hwnkhe 150 gram bwchwlwi sokogwi narwknani kaina bagwi. Khe tini ni ani video to amswk jora no norok bai khwna phungo malai siwano. Mwkhang rok suipai tabuk hwnkha khe cha nungna bagwi lal cha muthung tong. Lal cha o toswk cha pata nangya. Mo hwnkha khe gulmoris, gulmoris rwi nungnai totra muru muru wng tong. Bisi rwya, kisa no rwnai, kwbang rwkhe yoknai se. Ani cha ready wngkha, cha ready hwnkhe ko bit lobon rina kha ta, bit lobon bai nungnai. Bit lobon, lal cha, lemon rwkha khe bwswk thok khai phano ang to, tabuk phano ang lemon rok mwkhwi rok chaya kho. Yango hwnkha khe mai bok se rikha. Tabuk cha nungrana. Mo hinkhe khichuri mairung chwraini manmani balwari o thangwi nahaikha chwraini bupha. Khe tam tam mankhe toktwi soi bwtwi mando tai tisa khe fridge o dakha. Mo hinkhe suji, mo hinkhe jira, hinkhe tai soyabin packet kaisa manta amswkno. Mwswk da twlang kha ba? Oi, ang pogwi sabo phunuk bwskang twi tongjak ba. Bono tukurunani, bono tukuruna naima se swkang. Berai ri paigra kha bono bwkha hamrwui, wngya khe bo sai mannai bwle ma tukunai hinwi. Saka khlai se tukurunani tini bono satungo. Kamchwlwi bo suna se nang tongkha moilang suka. O kangsa no kangsa. Kwrwi ja bini khe ba. Kichik bai suka bo ba. Bisi sa kana nai khala bo. Ta ko February phaikha kheno. O bini o dress. Manai ni kalbani swkang paima ta. Kalbari ni hinwi pai rwmani bono. Swkang yakung khulok di. Kutung se hinkhe kwchang se mix khai kho. Bo sai mankha. Ang ma tuku sinai hinwi no. Kuno khanani lama kwrwi tei upai kwrwi kha bini. Satung nungya da se kwchang ya satung bura. Satung kaham tini. A mokol bo mukhi ber ber kok kha. Bini bwsa khujana. Tubukha. Iko. Obo imang khusina bini. Thane. Manda manda jano agini hai hui da mano bwsa. Wngya ta. Oh. Blacky ni dress kwtal. Tuku bai bo dress kwtal chumna kha. Blacky ni kamchwlwi pocket gwnang se, pocket gwnang. Iko oro pocket tong Blacky ni. Pocket gwnang Blacky ni kamchwlwi. Yang hangkadi. Ma, chwla naithok sukha le nwng. Nini dress bai nini bwsa colour matching tongkha, matching, matching. Matching, matching. Bua bo thak thak. Bua bo thak thak.